Today we wan talk about Coco Mama, things wey be say una no know about Coco Mama, the secret things wey be say she dey do wey be say una no know. Una join me, make I gist una the secret wey be say her nyash don open. With Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Lady T. It's your sister, your friend, it's your girl. If this is your first time, you just did get post for YouTube, you just come across this our channel, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell so you will know anytime I put video here. Thank you so much for coming around again, and God bless. This our channel na tori na we dey talk, and na pidgin English we take dey knack our tori. So today we wan talk about Coco Mama. You know this Coco Mama wey be say una see so, make I tell una the secret. Yes, before I tell una the secret of Coco Mama, I wan use this opportunity take wish Vera, the YouTube queen, happy birthday. Happy birthday to you, Vera. Long life and prosperity. You will age with grace. Almighty God will continue to protect you, protect your family, protect anything that concerns you, all your valuable. Almighty God will continue to protect you and grant you your heart desire. As you celebrate yesterday, wey be your birthday, you will continue to celebrate and celebrate. Celebration will never cease in your life, in Jesus' name. Amen. For Coco Mama, today na your day, make shakara. Today na your day, make shakara. Coco Mama na im be the first person, the first woman, the first person wey bring pidgin English come this social media, especially this YouTube. I dey follow her that time when she come up, she dey use her snaps, her snaps, me I no cut am. She dey speak pidgin English, you know. She give many people wey be say dem dey speak pidgin English today for YouTube. Na she give the power to take start their own channel. So if you dey YouTube and you know say you dey speak pidgin English, e good make you dey respect Coco Mama, because na she open the door. You know, first person wey be say e start something. That time I dey go through her comment, I dey see the way dem say, "Madam, speak English, you cannot even speak English, go to school, I go pay your school fees." No different kind of insult for her comment section, but she no give up. She still continue. She still dey talk am, because that time YouTube, if you no sabi speak Oyibo, you fit go Facebook, go speak any language wey you wan speak. But YouTube, if you no sabi speak all this big big Oyibo, this UK Oyibo, America Oyibo, Canada Oyibo, you no go fit enter this YouTube. You understand? But when Coco Mama open her channel, na there many people come get the opportunity. Example, like me, I no believe say I for first start am. I no believe say me for first start am. Maybe my liver for no wage me to first start am. Maybe I for still fit, but I no fit talk am right now because somebody don already start am before me enter there. So that's why if you know say you dey YouTube, you dey speak pidgin English, you need to dey give Coco Mama respect. Name other YouTuber wey be say their Oyibo, wey dem dey speak Oyibo today, like say na, you understand na. So anyway, and another thing wey I need to know about this Coco Mama, na somebody wey be say e get good heart, golden heart, giving heart. Coco Mama dey always dey do giveaway for her channel. She dey help the poor. She even dey give her. I have to tell you the truth. Coco Mama is a giver, and she have a good heart. She no get, the way me tell you, I'm talking about my own, what I've seen in her. She no get jealousy spirit. You know, some people dey get jealousy spirit wey be say dem just dey jealous of you over nothing. No, she's not that type of person. She be the kind of person wey be say live and let's live. Na that kind person na Coco Mama be. If you knock on her door, if she have the opportunity, she will open for you. She no care whether you be Yoruba, Igbo, any language you be. She no care whether you fine, you slim, or you old, you young, or whatever. So if you just knock for her door, she's always there to support you if na wetin she go fit do. But if she no fit still open door for you, know say she no still get that opportunity, you know. I know why I dey talk this thing. She's a golden woman. As she fine, na so she fine for heart. Forget say maybe she dey talk about pastor, but she have a golden heart. I have to tell you people the truth, you know. She be Christian. Forget say she go say, "Me, I no be Christian, I be pagan." Eh, don't go there. "Touch not my anointed and do my prophet no harm." Don't go there, you understand? So na so. Anyway, I wan sing for her and with my voice, anyhow e be, Coco Mama manage am. Let me sing. Happy birthday to you. Na the Coco Mama una dey see so. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday. I am saying I love you. God be with you till the end of time. I am saying happy birthday. Happy birthday, Coco Mama. I'm wishing you happy birthday, long life and prosperity. You will age with grace. By this time next year, you will still celebrate your birthday. You will not die premature death. You will grow old till 120 years. If you have the strength, you will continue again. You will carry your children children. You will not bury any of your children. Any evil plan against your life, any hole wey dem dig for you, anybody wey waka waka for your sake, the person go waka lost. Who get load na dey carry load. Anywhere dem call your name for evil, the name of Jesus Christ will stand for you. Almighty God will grant you your heart desire. Your expectation will never be cut off in the mighty name of Jesus. God will bless you, bless your household, bless anything that concern you. Happy birthday, Coco Mama. You are one in a million. I know, and I know that without your good heart, God will continue to bless you, empower you, and strengthen you so that you do more to the less privileged. Happy birthday, Coco Mama. I wish you all the best. Ciao. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams.